Oh, congestionato Dovrei cambiare macchina, non è la mia macchina la... Orca troppo, che bump mi ha appena fatto Sto dicendo, non è la mia macchina la... Ah, l'ha presa, pensavo la mi sasse, di brutto pure Giove, quanto mi costa un corso accelerato di Rocket League? Torno indietro Tira è open, ti prego Sai che ha sbagliato, Deo E invece no Ah, faccio ragazze Economico Boom, vai Sai che fossi stato... No, fossi stato realmente uno streamer Cioè nel senso che uno che ci guadagnava queste robe Te li avrei dati, 200 euro per insegnarmi a giocare Peccato che non è così È un investimento Aumenta la capacità, ma aumenta anche l'entertainment Ci sta Fake Marca draia Ti giuro pensavo la mettesse in mezzo Hai 200 Aspetta Buono, è buono perché non la prendono, è gol questo Porca trova Goal Palle in mezzo Si rimbalza alta E non ce l'ho mai nella vita Incre... Oh, buona Spona Si unisce la perdita della vita sociale Eh, vabbè, ma quello è un dettaglio Ma la mia o la tua? La mia, il mio prezzo da pagare? Vabbè, ma se uno ci lavora Cioè almeno Sei, tipo Sei, sette ore al giorno Alle stream, ma quindi Che magari toglie un'ora dello streaming Per fare un'ora di Di coaching Tu, ah, ce l'hai, brother Ci può stare Oddio, ho sbagliato No Se vuoi arrivare al GC Quella non serve Esatto Tu lo sai Ha segnato Easy Jump E' solo un peso Ma perché crearsi problemi nella vita Se una vita non si ha Socia... Orca troia Intendo sociale Orca Ho fatto una cazzata Ho fatto un autogol A questi livelli GG per me Ma non so fare più un cazzo Incredibile Boom Tanto non c'è nessuno Ce l'hai? Rockshot Orca Minchia che angolo stava prendendo Un bastardo Bello No Perché esiste un soffitto Su sto gioco di merda Bello sto tiro È un tiro potente Diretto un po' Ti prego Ti prego Che botta di culo Mi dice pure bel tiro Grazie Quando si dice Boom Che botta di culo Avrei potuto clipparla In effetti Mamma Sono un pro però Non c'è un cazzo Devo ricordarmi Che sono anche Un content creator Oltre che un pro Mamma mia Oh è sfiga Torni indietro Ok Che hai saltato Tutta tua Non ha boost lui Me ne sono accorso Bravo Metti in mezzo Segnato Bravo 4-2 Eh questa si porta a casa Questa si porta a casa Boom Dai che abbiamo Mezz'oretta Per farlo Dai Let's go Boom Occhio Volevo vinciarla Non è andata bene Ma lui segna Invece no Le code Le codes Le codes Le codes Oh no Proviamo a vampare Invece no Provi a tirare Invece no Vado indietro Buono Bel tocco Bam Ben fatto Grazie Grazie Non ho capito Cosa è successo Non ho capito Dove è andato lui Ma Abbiamo segnato Ok Era di sotto Non ti seguirò Boom Tic tic Boom Vai Prendila Bravo Ho rischiato Tantissimo Per sta cazzata Bravo Seguila Boom Palla e mezzo Bravo C'è No Torno indietro No Esplode Mi compare Mamma Peccato Eh niente Torno indietro Dai Lui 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 Eh no È brutta Questa Bravissima Bravissima Ok Gol Certo Che gol Bravissima Good job Che botta De guila Killian Boppe Minchia Siamo contro Killian Boppe Dobbiamo vincere Allora Che content Non me ne ero Nemmeno accorto Eh no Zero Nono Oh Invece son full Guarda Faco Troppo forte Sono Gianluigi Buffon Tutta tua Open Bampato pure Eh no Invece no Bampato pure Va benissimo Va benissimo Così Eh L'avevi missata Brody Mi ha Rotto il culo Mi ha proprio Rotto il culo Ce l'hai Non mi ha spostato Né scalfito Di mezzo Millimetro Eh Non Ah cazzo Noi siamo Arancioni Da Scusate Mi ero perso Un pezzo Oh Bella Questa Eh peccato Che il nostro Amico Non ci sia Occhio Bravo Aspetto E tiro Invece no Torno indietro No Occhio Occhio Pushare Questa è buona No È troppo Bassa Torno indietro Tira Diretto Fuori Tocchiamo Al palo Prendila Alziamola L'aveva Persa C'è Sta Palla Facile Facile Non mi fare Ste cose Nel content Per favore Ok Buona Le bone Le bone Ce l'hai Brody Non va Minchia Meno male Che ha preso Il palo E tu Easy Lui La prende E imbalza Si Ce l'hai Bravo Ok Ce l'hai Easy Tiro in porta Fuori Bravo Bravo Oh non ne ha Azzeccato uno Di tiro Eh Ah no Uno si è Segnato Oppure Bello Bel passaggio Forse O forse No What the fuck Eh Che mo' Far finta Di fare Autogol Poi ce l'ho Piazza Nal culo Vai Bravo Bravo Cigino Gigino Gigetto Alla Grazie.